Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. And these demands are real, and the government is at work on every one of them. Ikomiti yesigqeba esilawulayo ye-ANC inqwalile ukuba izikhalazo zombutho iMarch and March ziyinene kwaye nezinyanzeliso zalombutho ziyavakala, kananjalo uninzi lwezenzo zalombutho alubonisa intiyo ngakubemi bamanye amazwe. Igqwetha lenkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema kwityala lesenyeliso ekumangele kulo inkulu baphathiswa seMpuma Koloni umnumzana Lubabalo Mabuyane lithi umnumzana Malema wayesenza intetho yezopolitiko ngokuphathelene norhwaphilizo ubuqhophololo nezenzo ezigwenxa ingekuko ukuba wayehlasela umnumzana Mabuyane buqu. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esenilungiselele wona ngokuhlwanje. Ikomiti yesigqeba esilawulayo ye-ANC inqwalile ukuba izikhalazo zombutho iMarch and March ziyinene kwaye nezinyanzeliso zalombutho ziyavakala. Lo mbutho uthi umba wemfuduko kwanokungena kwamanye amazwe ngokungekho mthethweni uchaphazela ihlabathi liphela. Isigqeba se-ANC sithi lo mbutho awubona intiyo yabemi bangaphandle kuninzi lwezenzo zombutho iMarch and March. I-ANC ayivakalisanga ukuxhasa okanye ikhabe imingcelele echasene nabemi bangaphandle abangenazimpepha kweli. Unobhala jikelele lombutho ufikile Mbalula uthi abaxhalabanga ile mingcelele nephakamisa umba obalulekileyo ukungena kweli ngokungekho mthethweni. I-ANC ithi ayiluboni oluqhankqalazo luyintiyo kubantu bamanye amazwe. Because xenophobic is something that equals to hate crime and is condemned universally by laws of the United Nations. And we believe that South Africans are not xenophobic. There are those among these groupings who gravitate to hatred, and which is dangerous for our country. We cannot, as a country, be proud of being labeled as a country that is xenophobic. I-ANC ithi urhulumente makajonge ozungula ichele abanokungenelela kule mingcelele benenjongo zabo ezinxaxhileyo, kodwa ilibethelele ukuba izikhalazo ezivakaliswa yile mingcelele ziyinene. These demands are genuine, and these demands are real, and the government is at work on every one of them. The NEC further calls upon the private sector, upon the employers, upon the recruitment agencies, upon every enterprise operating on the soil of the Republic to adhere without exception to the labor laws and to the immigration laws of the country. Ingatsolisanga elokuxhasa ngokupheleleyo le mingcelele, i-ANC ivumile ukuba umba wangaphandle abangenazimpepha kweli yinkxalabo enkulu kweli. And the NEC shares the concerns of the people of South Africa on these matters. The NEC, however, cautions the organizers and the leaders of the ANC to be vigilant against third force infiltration of their ranks. Kweminye imiba yezopolitiko, i-ANC igqibe kwelokuba ingayizimasi inkomfa iququzelelwe ngumbutho wamakomanisi oMzantsi Afrika. Kusenjalo umbutho we-ANC uyalele uSisisi Tolashe ukuba arhoxe njengelungu lepalamente nakwisihlalo sokuba ngumongameli wephiko lamanina lombutho. uTolashe ufunyenwe enetyala ikomishoni ejongene nendlela yokuziphatha ngenye zezigqibo awathi wazithatha ngelixa engumphathiswa wezophuhliso loluntu. Utyholwa ngokwamkela iimoto ezimbini zikanokutsho nekwathi kwafumaniseka ukuba zibhaliswe ngamagama abantwana bakhe, kwaze kwafumaniseka ekuhambeni kwexesha ukuba yayisisipho sephiko lamanina le-ANC. Kukwafunyaniswe ukuba waxhuzula isixa somvuzo womsebenzi wasendlini yakhe nobehlawulwa ngemali karhulumente, esinika ke esi sixa intombi yakhe. uTolashe ukwatyhole ngokusirhuqa phantsi isidima salombutho kwakunye noBhekicele, uJason Khwane, uThanduxolo Khalipha kunye noceba wesixeko esimbhoxo saseRhawutini, uCouncillor Zungu. Esi sigqibo se-ANC sibonwa njengesona sakhe sanqwabalala kutshanje.
Igqwetha lenkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema kwityala lesenyeliso ekumangele kulo inkulu-baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Lubabalo Mabuyane lithi umnumzana Malema wayesenza intetho yezopolitiko ngokuphathelene norhwaphilizo ubuqhophololo nezenzo ezigwenxa ingekuko ukuba wayehlaselo kaMabuyane buqu. Eligqwetha uadvocate Mfesane Kasiboto belimele uMalema kwinkundla ephakamileyo yaseMonti kuGompo City kulandela intetho awayenzayo uMalema wathi kuye uMabuyane weba isidanga semasters kwiYunivesithi yaseFort Hare. Uadvocate uKasiboto uxoxe ngelithi njeba inkulu-baphathiswa yephondo uOscar Mabuyane engazange wayiphikisa ingxelo yango-2021 neyakhokhela ukuba akhutshwe njengomfundi wakwidyunivesithi yaseFort Hare yenza iintetha zikaMalema zamkeleke. Uthi iintetha zikaMalema zisuka kulaa ngxelo kwaye ukuba lo kaMabuyane wayengaxolanga yiyo ngengabhenelanga kwinkundla zamatyala. Mr. Malema made the statement in the context of being in East London, raising issues about matters that relate to this province, including the Fort Hare University scandal. And we're saying it's in that context that he's making a political statement. He's making a political statement about political issues in East London. Then that is extracted out of context. And it's being made to seem that Mr. Malema, out of no reason whatsoever, attacks and addresses Mr. Mabuyane. It is in that context that he makes a statement. Kodwa wona amagqwetha kaMabuyane awavumelani nale mbono. There is no finding of fraud, there is no suggestion of fraud, there is no conclusive or conclusion of fraud having taken place. So even if we were to be generous, which we are not, and accept that he, one, had this report, we deny that, he hasn't proven that, and two, that he relied on it to make the comment, he's gone further than what the report says, and he should not be allowed to do that. He went as far as to lie about what the facts are, and what he has relied upon doesn't support the assertion he made. Isigwebo mayelana neli tyala siza kuwiswa ngomhla useza kubhengezwa inkundla. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kwisixeko sakuGompo. Inkundla ephakamileyo yasePitoli isinkonyile isigwebo kwisibheno sebheyile sepolisi elinqunyanyisiweyo uSergeant Fani Nkosi kwisigqibo senkundla kamantyi yasePitoli sokungamniki ibheyile. Amagqwetha kaSergeant Nkosi axoxa ngelithi imantyi yenza imposiso xa yayilungelelanisa okwathethwa ngabezotshutshiso nokwabekwa etafileni nguSergeant Nkosi phambi kokuthabatha isigqibo. uSergeant Nkosi ujongene nezityholo eziquka ungakhathaleli kakuhle imipu nokuphazamisa ingalo yomthetho. Amagqwetha ommangalelwa aye asilela ukuveza ukuba eli tyala alinasihlahla ngelithi akukho nanye into enesihlahla ebekwe phambi kwenkundla ngethuba kumanyelwa isicelo sebheyile sikaNkosi esikhatyiweyo. Oku ngezizathu ezithi uNkosi angabaleka kwaye aphazamise uphando kunye namangqina. The golden thread through the respondent's evidence brings a possibility or a suspicion. There's not a single fact in the respondent's evidence that provide as a probability or a likelihood that any of the factors will at the end result. And that's a material misdirection of the bail court. Kodwa inkundla iphendule ngelithi inetyala eliqatha ngakuFani Nkosi. I can't say that one also. It's something that Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ikomiti yesigqibo esilawulayo ye-ANC inqwalile ukuba izikhalazo zombutho iMarch and March ziyinene kwaye nezinyanzeliso zalombutho ziyavakala. Lo mbutho uthi umba wemfuduko kwanokungena kwamanye amazwe ngokungekho mthethweni uchaphazela ihlabathi liphela. Isigqibo se-ANC sithi lo mbutho awuboni intiyo yabemi bangaphandle kuninzi lwezenzo zombutho iMarch and March.
Amaqela ezopolitiko epalamente avakalise izimvo zawo malunga nokufakwa koxwebhu lokuphononongwa kwengxelo yegqiza i-Section 89 malunga nephalaphala ngumongameli Cyril Ramaphosa kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni. Uninzi lwamaqela luyavuma ukuba umongameli Ramaphosa unelungelo lokufaka olo xwebhu, kodwa lukwaveze inkxalabo malunga nexesha linokuthathwa ile nkqubo nendlela enokulibazisa ngayo uqukunjelwa kwalo mbango kupheleleyo. Ezopolitiko ngokubanzi avakalise izimvo zawo ngendaba zokuba umongameli Cyril Ramaphosa wafakile lamaxwebhu. We support the president's decision to seek legal clarity through the courts and respect the judicial process. The matter is now before the courts and will allow the law to take its course. Parliament must now urgently continue with its work of preparing for the impeachment committee by ensuring that its processes with regard to the rules and regulations pertaining to the impeachment committee is finalized. We have not been cited as a party in these proceedings. The obvious thing for us to do is to approach court for leave to be cited as one of the parties in these proceedings. He wants to evade accountability. By the time we have to sit down and actually have this process happening, 2029 will be right here. What is going to be important is that South Africans cannot be footing the President's bill, the bills of Parliament, and any other respondent in this matter. Our call as Build One South Africa is that President Ramaphosa must pay for his own legal fees. Igqiza lijongene nokuphonononga imithetho yendlu yowiso-mthetho kulindeleke ukuba lidibane ngalo lwesihlanu ukuze kuxoxwe ngakumbi malunga nokulungiswa kwemigaqo yendlu yowiso-mthetho ngokomyalelo wenkundla yomgaqo-siseko. Amalungu asepalamente kule komiti selevakalise inkxalabo yokuba inkqubo yokulungiswa kwemithetho ingalibazisa inkqubo yokugxothwa kukamongameli esikhundleni. Indoda etyholwa ngokubulala inkosi yamantungwa uNkosi Siphamandla Khumalo kunye nenkosikazi yakhe ukumkanikazi uThuthukile Khumalo ngo-2023 iza kuvela kwakhona phambi kwenkundla yase-Utrecht ngomhla wama-27 kwinyanga yeSilimela. Uhalalisani Mchunu oneminyaka engama-29 ujongene namatyala amabini okubulala nelinye lokuzama ukubulala. Umtyholo wabanjwa ngamalungu eqela elikhethekileyo laliphanda ngokubulawa ngezopolitiko. Bengangoboya bendlovu abantu ngaphandle nangaphakathi kwenkantolo yeMantshi eTreghe KwaZulu-Natal njengoba lo osolwa ngokudubula-bulala inkosi uKhumalo kanye nenkosikazi wakhe ubevele kule nkantolo. Kuvuse kakhulu emjunju sacabanga ukuthi ke sahanjelwa inkosi ompwethu kodwa sabuye futhi kwasinika ithemba nenjabulo ukuthi ke lelicala njengamanje siyalibona liya phambili nangomsolwa ukhona. Umndeni uthi ungakuthokozela ukubona kuvela ababesekhaleni lokucijwa kwitulo lokubulawa kwelungu lomndeni wabo. Fisa kuba babolele ejele noma sikhathana nomuntu ubani babesebenza nabo noma kuthiwa babesebenza nabo umthetho noma kuthiwa babesebenza nobani kodwa bonke labo bantu kuyafuneka ukuthi ke babolele ejele. Usazwe bathi sekulokoza inhlansi yethemba njengoba sebeqala ukushushiswa laba basolakala kulesigameko. Ebezibulala abantu ngokwezopolitiko ziyazivela ziyazibanjwa kucaca uba umsebenzi kaMadlanga mhle nomsebenzi wePTT mhle nomsebenzi kaNhlanhla Mkhwanazi mhle. Ukuthi uMkhwanazi wayeqinisile kwasekuqaleni uma ethi kuney'nsolo eziphathekayo kubantu abathile okufanele ukuthi lawo macala lawo alandeleke ukuze kwenzeke ubulungiswa. uKhumalo uyasho-ke ukuthi-ke bewumndeni nakuba-ke kusansontsotha ey'nhliziyweni kodwa-ke benelisekile ngendlela-ke umthetho osebenza ngayo nanokuthi bayafisa ukuthi-ke labo okungenzeka ukuthi basekhaleni lokucija itulo lokuthi kubulawe umfowabo amaphoyisa abaxhakathise. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseTreghe KwaZulu-Natal. Igcuntswana lamafama kwinginqe ekufutshane nasethorweni eLittle Karoo luvaleleke emva kwezikhukhula esihlaselele inginqe ekuqaleni kwale nyanga luthi indlela yalo yokuphilisa emngciphekweni ngoku. Isivunguvungu esihlaselele inginqe ngomhla wesi-6 kuMeyi sabangela ukuwa kwamatye kwindlela R328 nto leyo yabangela ukuvalwa kwendlela kwaye loo nto yalubekela bucala uluntu lwaseMarches Rivier. Le yindlela enkulu eya kwimiqolombe edume kwihlabathi Khango Caves kunye nezinye indawo zokhenketho. Iifama zecuba kunye namashishini amancinane asabalele kula maxethuka waseKhango. Lo mmandla sele uza kufinca iveki ezintathu ngaphandle kombane.
Indlela evulelekileyo inqumla kwidolophu yaseKalitstorp. Kwabo bangathathi ntweni inde kwaye ityabula epokothweni. Die rotstorting plaasgevind het nie. Uthi indlela zikhukhulisekile kwaye ayinguye nabani na oneentsiba zokufikelela edolophini. Bacela uncedo. Izikolo nazo zivaliwe kuba ootitshala abahlala kwidolophu yaseTsorweni abakwazi ufikelela. Le meko yenze kwabanzima kubafundi, ootishala nabazali ukuba bafikelele esikolweni. Inkqubo zesikolo zichaphazelekile kunye nemfundo yabantwana ichaphazelekile. Indlela u-R328 ikhokelela kwimiqolomba yaseKhango, kodwa ngoku le ndawo yabatyeleli savaliwe kwaye nezinye iindawo zokhenketho zichaphazelekile. The impact on our economy is severe. So many of these businesses have not been able to do business for more than 2 weeks. Abasemagunyeni bathi umsebenzi wokulungisa le ndlela udinga ingcaphephe. Rushing might trigger secondary rockfalls we are working to prevent, which can lead to longer closure, potential loss of life and damage that could take months rather than weeks to repair. Ukanti kwaseso kuluntu lwaseGamkaskloof nanjengoko inyoba iSwartberg ivaliwe. Inyoba iMaringsport ethungelana phakathi kwedolophu yaseTsorweni neBhobhofolo iseza kuvalwa ithuba elide ngenxa yokhukhuliseka kwendlela. Kwindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana bafana uHugo Broos ngothusa umzi ngamanye amagama abadlali xa ebhengeza iqela elibheka kwitumente yendebe yehlabathi. Esi sibhengezo kulindeleke esenziwe kumsitho wokuthi indlela ntle kwiqela kwindlu yendwendwe kamongameli Sifako Marhato kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli ngokuhlwa ngomso. Iqela liza kubhengezwa liza kuqubisana neNicaragua kumdlalo wokusifudumeza eOrlando Stadium eSoweto ngokuhlwa ngolwesihlanu. Umda obekiweyo wokugqithisa uluhlu lwamaqela kulawo I-48 abheka kwitumente yendebe yehlabathi ngomhla wokuqala kuJuni. Emva koko iFIFA iza kupapasha oluludwe lwamaqela aza kuthatha inxaxheba kwitumente ngolwesibini. Amaqela aza kuxhoba ngabadlali abayi-23 ukuya kwabayi-26 emva kokukhixwa kweqela lakhe kumjikelo wali-16 kwi-AFCON eMorocco. uBruce wayibheka mhlophe yokuba akanamdlali aqiniseke ngendawo yakhe kwiqela lesizwe, ixhomekeka kwindlela aziphatha ngayo umdlali ngamnye. I was very disappointed after the tournament. We didn't achieve what we wanted, first of all. Kalondlela soqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo. Mawahlangana amaFilipu Milanga basemavumani ndinokanyezini nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje. Imvula nomoya ngokuhla kuyapholeka mbukela into yokubana noko lithe rholele ngamafu kwindawo eziphako Gqeberha koSutherland naphako George. Kanti xa sijonga ngomso kuyapholeka into yokubana ngenjixukuxa zizibhaxu zenkungu esasilindela pha kwindawo ezikoThekwini. Kananjalo phako Mthatha into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophela. Lithetha ilanga ke mbukeli epha kwindawo ezikumbindi koMahikeng naphako Bloemfontein. Kanti ke mbukeli ngoku sawuthi sijonga amaqondo bushushu anjani nangomso pha eGauteng. Kuyapholeka mbukeli into yokubana phako Pitoli ngu-23 no6, koSprings ibe ngu4 no24, pha eKwandongazi yaduma ibe ngu6 no22. Ngomso ke mbukeli sijonge pha kwiphondo laseLimpopo kuyapholeka ke mbukeli into yokubana phako Thohoyandou ngu26, kanti babeyona ngemanqaku nayo iMusina neTzaneen. Kananjalo ePolokwane ke mbukeli ibe ngu2, kanti ebusuku ibe nguye u8. eMpumalanga kuyaphawulela koSikhukhuza nguye u28, eMbombela ibe ngu23, kanti ke mbukeli pha koMkhondo ibe ngu25, eMelo ibe nguye u20. Sitshile sitshotho ke mbukeli sijonge pha kwiphondo laKwaZulu Natal kuyaphawuleka uLunji ngu25, eRichards Bay ibe ngu27, eMgungundlovu kanti kona ngu25, babambene ngamanqaku nayo iMnambithi. Khona ke mbukeli pha eZenzweni kuyaphawuleka into yokubana pha koMthatha ngu26, eKomani ibe ngu25, eQonce ibe ngu12 no24, eMakhanda ibe ngu12 no20. Sitshile sitshotho ke mbukeli sibalekile esingene pha eNtshona Koloni kuyaphawuleka ke mbukeli into yokubana noko pha kwindawo ezika-Ostrom ngu22 no9, kanti ke pha ibe ngu10
20 pha eGeorgia. Mossel Bay ngu-12 no-20. Sithile sithatha ke mbukeli siwele pha kwiphondo laseMntla Koloni kuyaphawuleka ko-Upington. Lithe itha ilanga liyaphuma ngu-28 no-11 eCalvinia ibe ngu-4 no-22. Sijonge ke mbukeli pha kwiphondo elase Freystata ngu-24 eKroonstad kwiindawo ezixananizileyo pha kophulweni ngu-23 bengu-5 kanti ke mbukeli pha eko-Fitzburg bengu-3 no-21. Singene ke mbukeli siyiqongqothe nayo i-North West kuyaphawuleka mbukeli koMahikeng nguye u-25 kanti phe koThawunga ibe nguye nakhona u-25. Masiqhume inqayo emaxhekweni. Khosi.